Hi son, ia o le pati lea si makau faigaluega lea ua mai foi mai le aiga e faafiafia ai. Ia o le uso ia Taliloa ma lana musika lena e fai. Ia Thompson, le uso ia Muski, ia gata i lea le uso ia Jake, ia nai tama na e tu mai le barbecue. Ia ito nga ia si tama o ia o si tama o Kentao lena e fai mai lana horseshoes. Ia o lo o gasolo mai lava le aufaigaluega i le taimi nei, a o lo o taumafai lava e kukakuka ia nai meaai mo lenei foi aso fiafia. Ia faletua na si tama o Muski, ia si o toalua o Tina. Ia faletua na o Jake, ia aemaise le falelua o Taliloa. Ia faletua si tama o Lui, ia ma si ona niece. Mafai ona omai. Ia so. Manaia lenei aso le la, i le Atua ua mafai ona foai lenei sa timo le vaiaso. Ia lea ua foai e le Atua lenei aso. O le auga ma le faamoemoe ina ia nofo fiafia le aufaigaluega, ia ma maua e latou le galuega lelei, faatulina o atinae o polokalame lena ua faa. Hey boss. Ia manuia lava ia polokalame e feagai ai.